Rap de verdad, que es descomunal. Agradecenos el hecho de ser popular. De chico te golpeaste contra el modular y eso te jodió a vos tú el modular. Estilo pro, negro yo no me copio. Te estoy partiendo en este momento. Ey, no tengo ironía. Lo que hago yo sí que te jodía. Te crees bueno y que encontraste mejoría por tirar un chistecito y que un par de pendejos rían. Si son malísimos sobre la instrumental, mi rap que es más fatal, se me hace cara, porque sabe que lo que piensa en un momento contra los tiempos no se compara como lo hago yo. Cambio. Aunque por lo menos ahora la FONU dio la que mamara acompañado. No hay drama, mi hermano. Igual yo le gano. Mira tu cara, la dermatóloga te redejó tirado. Porque yo soy bajul. Volvió. Yo le muestro que lo bajo a su school. No me gana ni ahí. En el rap yo soy un bull. Tiene la cara de Sheikah para entrar a la Red Bull. Pescado. Muy fácil yo te gano porque te muestro que en el ritmo yo estoy más elevado. Yo soy más cebado. El de la CLB se ve que mi rap si lo vence y otro gato destripado. Ese es mi mamá. Hello, baby. Ese es tu mamá. Wow, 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 wow. Hey, no voy a hablar de tu equipo, no sos un prototipo. Igual tipo, te digo que yo sí aporto. Mira al Nacho que con nosotros estaba modulando bien, hizo equipo con estos dos tipos y vuelve a modular pa'l orto. Está haciendo otra cosa, lal, lel, guasa, lol, lolero, pero lo ves a mi nivel. Yo voy poniendo otra cosa más de lo que no entendés. Voy haciendo una estructura con mucha fluidez. Y escúchame, gordo morboso careta, te voy a mostrar que vos te vas a morir de soledad. El verse es tan gordo como un planeta, por eso al Wolf la birra no le pega cuando el sol le da. Cambio. Pero aquí. Si no era escrito quizás era bueno, pero no. Yo sigo partiendo en la instrumental, me besas huevos. Raperos no entienden, vuelvo de nuevo. Vos lo cambiaste, no sé a quién, por el tego era reflejo y seguís siendo malo para escribir más. Te estoy partiendo, vos comiste mucha mayonesa. Hay un Julio en esta y hay un Mayo en esa. Entendelo como se dice, raperos no pueden competir ni se contradice. Pero bueno, la verdad que no me parece que esté mal. Tiro un chiste y se ríen, por lo menos sigo siendo original. Es la diferencia que tendrías que rescatar. Antes de convertirte en presa tenés que cazar. Cambio. Sí. Tito. Wow, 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 wow. Tego. Díselo, Diego. Que la mayonesa está en la milanesa que vos tenés en la vianda. Su cara te asusta, su rap te espanta. No podés conmigo y sale de mi garganta el grito más fuerte que hace que los tres a la misma vez se partan. Espera que lo comparta. Ando loco como una patada en los cocos, pero lo esparta. La playas un rato, a vos te falta. Sabés que no tenés lo necesario ante estos canes. ¿Y qué onda con el gordo? ¿Te comiste a tus fanes? Está resarpado que viaje pa' otro lado. No tiene lo que tienen estos guachos. Vos no podés conmigo, vos qué onda Nacho. Si en el rap, fíjate, te saqué la titularidad. Estás hasta las manos con el rap que te traje. Vos sos malo y mi mensaje te lo que das. Ey, guardalo en el bolsillo, que malo cual cigarrillo. Si te entra ponete pillo, si no, no me hables más. Con el rabo no tenés la química. Que habla de partas y la única guerra campal que tuviste fue jugar a los quemados en la hora de educación física. La concha de tu hermana a la salida. Pero aparente hay otro que están quemados por la vida. Lo voy haciendo igual. Son los tres del mismo rebaño. Tiene un Julio y tiene un Mayo y se le explotan todo cuando es el día del cumpleaños. Papá, te cabe el berretín. Ese es el Wolf. Pero lo hago para reírme yo también, como está pasando con vos. Lo mismo en Disney. Lo voy haciendo. Vos sos un panflín. Tranquilo que con palabras a ustedes le pongo el fin. Él es otra mina que quiere salir en la portada de Seventeen. Y ahora sin vos y con él se transforman en Eugenia Tima. Aplauso, gente, ruido. Para vuelta. Explotá la nube. Ruido para la nube en el beat.
Pero disponen de potencial porque mi rap ya cayó y le muestra lo pesado que sabe armar un buen flow. Este team es que la posta sería mejor. Lastimosamente, Dam, en tu team te falto yo. Y eso lo tenés en claro. Si mi rap es más jodido mientras saco ritmos, y le explico cómo le gano. De lejos tiro a este viejo tiro. No es complejo, amigo, solamente yo no dejo al pendejo vivo, hermano. Solo clavo estilos y yo nunca paro. Y Eco, ¿qué te pasa? Yo te reviento. Y este chavo dice que grita y me rompe el coco y solo grita cuando caga para adentro. Saben que este skill arde. Voy a poner dentro de este beat arte. Me habla a mí de la dermatóloga y el entema todo da, pero no igual a mi parte. Saben que yo soy el mejor, me llevo toda la visita. Vos me querés igual a no poder darle rap, le pongo de momento para este se va. Es un cebollita, yo me cebo y este grita, porque yo altero sin sentido, soy sincero y este incita a rapear. Dice que tira chiste y de mi grano dice que es original, en serio hermano. Si vos tirás chistes siempre hablando de mi hermano, entonces por tirar chistes te estás copiando de Arcano. Si me y vos te copias de Arcano porque te palicea Raiden y tenés 10 granos. Yo hago el freestyle, acá no me ganas, hermano. Se llama respuesta a algo que no hacen en vano. Están si no sabes ni modular. Vos te vas y no podés hacer el rap. Yo vengo a hacer estelar. Te vengo directamente a desterrar de este rap, pero ellos no lo entienden. Para mí se siente zarpado. Tu cara no me espanta, un espanta tiburones contra 3 pescados. Estamos así, no lo entendés. Yo soy un ermitaño. Tus sacotes son lava, los pechos fríos no hacen daño. Yo tengo esta mierda y no se me hace extraño seguir pegándole a vírgenes de 15 años. No escribas nada. Responde. Ahí te respondo que quisiste hacer técnica. No, boludo. Ahí te respondo que quisiste hacer técnica. Gordo, estás de negro, estás de luto, pero hagas lo que hagas, no vas a poder ni métrica. ¿Te gusta el anime, puto? Soy el Sharingan con 9 puntos y vos sos Kakashi intentando copiar mis técnicas. Así te lo juego con el mismo lugar y vos sos un tonto, sos vulgar, tu rap se predice. No sabés lo que hice, el mismo se contradice. No me las escribo, esos sacotes te sirven contra Nícer. Son cosas morbosas y chistes que ya lo viste ese año. No me copio de Arcano, yo soy un ermitaño, así te causo daño. Vos le hablas de los granos y gordo, no bajaste ni 1 kilo en todo el año. ¡Cerrale un pite! Un Sharingan con 9 puntos, como se nota que solo el anime lo ves por fotos de Twitter. Me rompas la pelota, no vas a ser otaku. Sharingan de 9 puntos son 3 del Mangekyo. Idiota, pero está bien, no lo entendés, es tu derrota. Lo voy haciendo igual y la verdad que el Dami va rimando y siempre lo complota. Y a vos que decirte, Eco, te querés hacer el 3/4 cuando Nacho y Dam no están en tu casa, las escribís en tu cuarto. No me jodas. Y vos me robás la titularidad. Te recuerdo que Messi también es titular, tarado. Lo único que le demostró ante los ojos del mundo que no hace falta ser titular, solo importa no ser cuestionado. Y a mí me cuestionan demasiado, así que debo ser una merda, pero cuando me enciendo rimando hago demasiado. Sos un tarado, vivís cuestionado. Messi también es titular, que se vaya preparando que estoy resarpado. No podés conmigo, soy gigante parlante. Somos 3 pescados, pero del cardumen más picante. Somos aquí a punto de explotarte. Vos como un iraquí, estoy por volarte. Agárrate tu jetpack, que yo estoy más que ready para mostrarte mi red. Vos vas a caer en ella, mi flow cae como estrella. Vos te morís de sed, pa. Estás a la merced del rap que te traje. Vos no podés conmigo, te vas a comer alto viaje. Así te lo digo, vos te querés ser el bueno, el que tenés la escuela, no tenés el estilo. Tu rima no es buena y que habla de virgen si tu novia es Manuela. ¡Tiempo! ¡Tiempo! ¡Aplauso, gente! ¡Ruido! 1. Réplica. 4x4 la réplica. 4x4. Entre los 3, entre los 3. ¿Cuántas entradas? ¿4? 3 entradas cada uno. 3 entradas. Sí, ya tenemos un punto. Chupame la verga, boludo. No, verga. No perdiste, boludo. La verga. Merga, dijo. Verga. 9. 9 puntos. Mira, se rió, guacho. ¡Me hicimos reír, bueno! ¡Ganamos!
Recogido. Wolf hizo reír a otro nene. Arranca, dale, Nube. Boludo, por favor. ¿Cuántas? 3 entradas, dale. 4x4. Nube, dale con Sí, eso. no, terminaron ustedes. Wow. Vos sos malísimo, yo el pionero, mi estilo es riquísimo, negro vos comelo, si acá yo tengo a Mayo y Julio con la dimensión de tu teta tenés todo el año entero. Yo hago mierda, no me importa lo que diga, le rompo las piernas. Tu estilo no es buenísimo en Hellmans. ¡Chupame la verga! Y habla de Hellman, Mendo, vas a pedir gel como un Beatle porque estás jugado enfrente mío, chupame la verga. Que gordo va a bajonearse la melva. Melva, él me va a chupar la verga, no podés hacer el rap, yo te voy a disparar como si fueras un león de Bengala, un león belga. Estos raperos no pueden, fuman porro pero da selga. Depende la verga y la verga o la haga ver mejor que tema. Mi rap entra en un tema y no es la verga, pero al ver ganadores cerca se acercan y al hacer canciones mejores que ustedes van a saltar de la cerca. ¡Oh! Viene ahí otro intruso que sacó la lapicerita del recurso. Hacelo como quiera. Sos un trolo. A vos te golpea el eco de que Damián hay uno solo. Pero es un trolo y un bobo, lo jodo con codo, estilo, controlo. Me quieren ganar pero le traigo la verdad. Y el Nacho tiene menos fluidez que la sangre de Mirta Legrand. Voy a enseñarle a este tonto que no puede y yo le bajo el mambo. Vamos a Acotes de otro rango, lo pateo con la precisión de Pirlo y la fuerza de Ronaldo. Con la fuerza de Ronaldo y yo de Roberto Carlos con combo pa' comba para que se rompa tu cráneo. No podés contra mí, es extraño, el extra del año. No rapeaste un carajo, esto es 4x4. Y le voy a dar una rima como si fuera una patada en los pantalones. Él no le fluye la sangre como Mirta Legrand, pero tiene mejores respuestas que Sofovich en los 8 escalones. Y en los 5 te vivo ganando. Y vos no entendés de experiencia. Arroz es tu mambo y fideos es tu secuencia. Ven ahí, no tenés barniz, querés acotar con esa mentira de actriz. Mi freestyle lo hace así, vos sos un infeliz. No la estás cebando, solo estás afilando el lápiz. En la lapicera, yo te vengo a escribir. Ey, Gartiz, era no me pueden ni parar estilo. Acá no hay lápiz, creo, pero tu estilo y tu clica lápiz, geo. ¡Qué boludez que dice! Igualmente, yo soy más táctico. En este ritmo soy flácido. Este tonto para mí que el rap es básico. Así te la rapeo, así te la tiro vuelo. Damián hay uno solo, maldito por el diablo, bendito San Mateo. Acá se prende fuego. Mi freestyle lo hace así, son de los chacales. No hay diablo ni Dios en el mundo de los mortales. Mi freestyle lo hace así, no hay inteligencia, porque yo soy el destino que cambia las creencias. Cambia las creencias, seguramente mi skill crea. Ves que te vas a comer bien la happy, porque la verdad la vi crea. Vos me hablas que afilo el lápiz, pero mi team sí que la pistea. Técnica de mierda, te golpearía por no acompañarlo al eco a su ecografía. Hacelo como quieras, no te emociones. Bendito San Mateo, en la Biblia hay muchos san y muchas opiniones. Tiempo. Aplauso, gente, ruido. Terrible batalla, por favor. Jurado, a ver qué hacemos. Oh, pasa, Belce, Wolf y Nacho. Vos me dijiste cebollita en la última capa y te